Good morning madzuka banji konse kumene inuyo muli. So tipatsaneko ndithu ma update kuti makamaka zili motani. Dzulo tinakupasana update yokhudzana ndi kuti Iran inapanga attack stima ya nkhondo ya America. Okay? So zapeza kuona kuti America inakana. Kenako UAE inazanena kuti yayi first tapangidwa attack Iran inakana kuti si inapanga ndiyoyo. Iran inavomera za ku America, inakana za ku UAE. Yeah. So America inakana za iwo kenako nkuyamba kuyankhula za ku UAE. So Trump anayimbira mtulankhani imodzi wa ku Israel ndipo anayankhula naye I think kwa 20 minutes nde iyeyo ndithu kunena kuti yayi Trump waupyeza ndithu kuyupyeza Iran chifukwa Trump ndi project ya Freedom Project imene iyeyo akufuna ziperekeza maship onse kuti aduse pa Strait of Hormuz. Sandra, good afternoon. I spoke with President Trump for 20 minutes about the situation with Iran. He talked about Project Freedom and the U.S. efforts to guide vessels through the Strait of Hormuz, issuing a new warning to the Iranian regime, saying if the Iranians try to target U.S. ships in this area, they will be, quote, blown off the face of the earth. Remember, this was a project implemented by the Americans overnight to assist the hundreds of vessels that are currently trapped in the Persian Gulf. We're talking about more than 20,000 sailors. So Trump anayesesa kuona kuti awuti project imene ndi ya humanitarian, ntchito za chifundo zogwirira ntchito chifundo ku Gaza kuja kuli anthu ono kuti olo zakudya sizikufika. Okay, akanika kuwapasa za chifundo amene ajawo akuti afuna achite ntchito za chifundo ku Gaza kuti kufika engine steamer yoti ship yoti bwese zakudya mafuta amene mankhwala chenchane ina Israel kumayigwira kwagwira anthu ake simunaso mukuona mu news nde akuti afuna achite ntchito za chifundo kuolosa anthu apapa. Anyway, so tinanena kuti pena pake tizidikira ndithu makamaka ma confirmation ochokera mbali zonse kuona kuti makamaka nkhani zikuyenda bwanji then tizi balance kuti apa akunena zona ndani. So updates alero ndionena kuti Iran inatumiza nosopano video. Okay, video chabe kuti sindoganiza kuti it's appropriate kuti tipange post chifukwa actually it's a little bit zimabomba. Yeah, komano video Press TV mina mupanga check, I don't know kuti ngayipeze kuti komano ndikopa ndipange post video chifukwa it's like a I think mabomba amapangidwa launch kuntunda simazimu muti kuma kuntunda. Anyway, so Press TV inatero plus kunali mtulankhani ku nyanjako ndamene mtulankhaniyo anatsimikizira ali ku nyanjako ali ku Strait of Hormuz anatsimikiza kuti yayi kunoku ndithu zatere. In the island of Hormuz, a U.S. vessel earlier tried to breach the new order of the Strait of Hormuz regulated by the Islamic Republic of Iran. And after receiving a serious warning by the armed forces of the Islamic Republic of Iran, it had to flee. The IRGC basically defined the new... So, iyo ndi mbali ya Iran. Then kenako after America ijitakana kuti ife sina pangidwe kusana tombere blah blah zambiri mbiri, then mtolankhani uyu tikunena apa kuti oku Israel amene Trump anamuimbira foniyo, so ananena kuti actually panyanjapo Iraniyo ndithu imashuta ndithu komano America ndimene imapanga prevent like kuma shooting down, yeah.
sinzo kuti kuchitikako like kuchitikako kunalipo ndithu. Okay, ndi nkhani ino kuti sanatowombere, okay, kuti zipolopo sizinafike kama mabomba sanafike, imene ndi nkhani ina, okay, timvane pamenepo, imene ndi nkhani ina. Whether mabomba anaphwasula anaphwanya shipiyo kama sanaphwanya, imene ndi nkhani ina. Koma nkhani imene ilipo kuti Iraniyo inaombera mashipi a Americawo pamene pali nkhani ilo. Persian Gulf or near the Strait of Hormuz. And today we can report, according to CENTCOM Commander Admiral Brad Cooper, there were multiple attempts on American vessels and merchant ships in this region. And Cooper says that there were U.S. efforts to shoot down both missiles and drones in the Persian Gulf as these Iranian efforts to attack vessels in the region continue. Sandra? All right. So, Trey, is it fair to say? So, according to the reports, okay, polenga ndima report ndoti zinthu zinachitika chifukwa Irani kuti inaombera, okay, ne America kuti panali ndithu shooting down, okay, chifukwa Irani imaombera, sinzo iwo akutsimikiza kuti kuombera nako kunachitika. Nde America itanena kuti okay, ifeyo zipolopo anatilombera koma sizinafike, at least ndekuti zimveka, koma osati palibe shipi iliyonse imene yaomberedwa. I mean ndekuti pali contradiction ya ma report. Pamene timvane kuti pamenepo siri kunena kuti siri kutsimikiza whether kuti shipi inaomberedwa kuti chipolopo chalowa kamene ayi, koma nkhani panena kuti pali umbonena kuti tsopano Iraniyo inapangadi inaomberadi shipi ya America. Zimene zinde timene kuti ndi confirmed. Chabe. Why America ikukhala ngati ikukana choncho? America ikuzika pa utsogoleri ona kuti iyoyo palibe amene angaiuze fwe, okay, and ikwauza wanthu kuti ifeyo tikumenyani ufulu muduse pati tikudusisani pamene pachapo. So azimvanso kuti aomberera pamene pamene America sikufuna maripoti ngati amenewo, zimva zoti yaomberedwa kwa sakufuna zizo, that's why kukwaka ne yayi sitna but come on. The matter of fact is kuombera nako kunachitika, anaombera ali anthu, you understand. Pamene tafika pa conclusion takuangula nkhanicha kuti nkhanicha kachilungamo ndithu kalipo ndithu, kuti kushuta nako ndithu kunalipo ndithu. Ona akuna kuti antibula zibagala ziwiri iye akabwere ayi palibe amene antibula kuzibagala ziwiri. So nkhani ndi abodza yona. Afterwards paluka video akuti ndinu tawo okay kumenya nako kunalipo, iye amamenya ndithu zibagala amamenya koma ni mamublock. Come on. You understand? So meaning why magana at least tunakangona okay anaponya kwa ndamu wake, okay, ananime okay zibagaza navunga kwa ndamu wake at least. So America si kufuna kuoneka ngati kabe ayi pa social media. So akumagana zinzambiri. So nkhani ndithu ndimene yoyo. Afterwards pamene ndo amaopseza aso kuti mukangoyesa kushuta tionetsana. He talked about Project Freedom and the U.S. efforts to guide vessels through the Strait of Hormuz, issuing a new warning to the Iranian regime, saying if the Iranians try to target U.S. ships in this area, they will be, quote, blown off the face of the earth. Remember. And when I'm going to ashuta kale, Iran yashuta kale.
Anyway, guys, thank you so much. Malawian cameras.